Kardom apora ramalung nelilake kronjang asang ho patumi krethom November lingkan suri koira fongarni honapur horaighat bozar along SDCC ke mate Sidling Demand Coordination Committee ahin pen ran amel isi kapado melalam থেকে Chief Minister Himanto Gipi alamsa nonanta kipling play upon koson si chisung ponima labangalam ran ahin pen karjo Meralong Karbianglong lapen di Mahasau angtan kido kaprek ajilapen sung hamphang lapen thegrem amunit atum wangkachitong dun Meralong kachiparai alam ke sorkar afan langding ke chokchelo doan karbi arat thurpak si chingrum nangbo lapen sorkar afan itumakimang mate STKP afan sodak pensi pingkhat nangbo lasi mini mate krefli November arni Dispur Press Club along Herangka ameli sipadoje lapen mokiwang ingkoi lapen ingkoraisi November arni Sonapur mini stadium along armu chingrume lake karbi ka chingrum alam lasi nengarong alam